Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni i powiem Was, że witam Was drugi raz, bo czasami tak bywa, ci co nagrywają filmy to wiedzą, czasami tak bywa, że no jest złośliwość rzeczy martwych. Ja już nagrywałam początek filmu i okazuje się, że dobrze, że sprawdziłam, aparat po prostu nie nagrywał z głosem w ogóle. Także pokażę Wam, bo dzisiaj będę robić kotlety schabowe. Kotlet już jeden upieczony i my już go żeśmy próbowali. I jest naprawdę pyszny, ale no, także trudno, no zaczynamy od początku. Mam tutaj kotlet schabowy, ale ja kupiłam kotlety schabowe, powiem Wam, że one są schab, a tu jest tak jakby ta polędwiczka. Bardzo fajne. I ja je rozbijam w reklamówce. Tylko nie rozbijajcie kotletów tak bardzo cieniutko. Naprawdę, nie rozbijajcie. Ja uważam, na takie 3-4 mm jest, a w sam raz. Jak będą za grube, to też tak moim zdaniem nie ciekawe, no bo kotlet schabowy, no to powinien być ubity trochę. I teraz co ja robię z tymi kotletami? Tu już sobie zapalam gaz, bo ja już piekłam. Także zapalam gaz. Ja piekę na oleju kotlety. Kotlet moim zdaniem powinien trochę pływać w oleju. Kotlet nie będzie nasiąknięty olejem, jeśli położycie kotlet na naprawdę rozgrzany tłuszcz i wtedy za jakieś 15-20 sekund, jak położycie kotlet, dopiero wtedy się skręca troszkę ogień. Bo położenie kotleta spowoduje to, że ten tłuszcz obniży swoją temperaturę. A jak położycie na zimny tłuszcz i kotlet obniży, to on po prostu wtedy nasiąka tłuszczem. Także ja mam około pół centymetra oleju. Kotleta już rozbiłam. Oczywiście kotleta się soli, pieprzy, no tak jak po prostu jak lubicie. O. Ja po jednej stronie posolę, popieprzę. Podejrzewam, że w domach tak się robi. Do tego będę miała mąkę 450 pszenną. Do tego jajeczko. Jeżeli ktoś chce mieć bardzo cienką panierkę, to do takiego rozmąconego jajka oczywiście dam tu sól i pieprz. Tu dam pieprz biały, żeby panierka była ładna. Można dolać troszkę wody. Jak dolejecie troszkę wody takiej zimnej, to wtedy ta panierka będzie bardzo taka cieniutka, bo po prostu nie przyciąga tak dużo bułki tartej. I teraz tak, jeszcze powiem parę słów o bułce tartej. I będę mówić to za każdym razem. Kupujcie bułkę tartą z dobrego źródła. Ja kupuję z piekarni. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Jeżeli kupicie bułkę z supermarketu albo oszukaną bułkę, jak ja to mówię, tartą, i okazuje się, że smażycie kotlety, rybę, cokolwiek obtoczonego w bułce i nagle wyskakują Wam takie czarne kropki, po prostu jest nierównomiernie upieczone, tam gdzie jest białe, ale tak pełno zazwyczaj jest takich czarnych kropek, gdzie po prostu to się przypaliło. Dlaczego? Dlatego, że w tej bułce oszukanej nie dają samą bułkę, tak jakby wrocławską czy poznańską, takie bułki typowo pszenne, do których produkcji nie używa się cukru, ale oni fałszują po prostu wszystkie zwroty ze sklepów, nawet bułek słodkich, mieszają do bułki tartej. I wtedy jak się trafi właśnie Wam, że gdzieniegdzie się przypala, to właśnie przypala się bułka słodka, bo ona cukier od razu się pali. I dlatego właśnie niektóre kotlety właśnie są tak jakby brzydko usmażone, chociażbyście nie wiadomo jak się starali. Jak tu wmieszacie jedną bułkę słodką, suchą, to ona się po prostu będzie Wam przypalać. Także to jest właśnie rada. Pamiętam jak na Wigilię w grudniu piekłam rybę i każdy właśnie tam pisaliście właśnie jaka ładna rybka, jak ładnie zarumieniona, przypieczona i w ogóle. Tak, to jest zasługa dobrej bułki tartej. Naprawdę. Ja już to wypróbowałam i powiedziałam, że nigdy w życiu nie kupię niedobrej bułki tartej. No i oczywiście w mące maczamy kotlecika. Mówię, nie jest tak, to nie są te, jak to się mówi, gościnne, tak? Kotlety, że Warszawę widać. Nie, to są takie domowe kotlety. Nie gościnne. I kotlety
panierujemy praktycznie przed smażeniem. One wtedy są naprawdę moim zdaniem najlepsze. Jak postoi trochę taki wypanierowany, to on już nie jest taki. A wiem dlaczego, bo troszkę, tak jak mówiłam, kto ogląda moje vlogi, to pamięta, co mówiłam, że pracowałam troszkę rok czasu na stołówce szkolnej. Tak, gotowałam dla młodzieży, ale żadnej szkoły kucharskiej nie mam. Nie. O, piękny kotlet. I teraz zobaczymy tylko, czy nasz olej jest odpowiednio. Gdzie jest moja... Zobaczcie, już zgubiłam. No już zgubiłam. Ręce brudne. Nie mam swojego patyczka. Zobaczymy. Nie. Jeszcze nie. Czekamy. No i pieczemy. O, widzicie? I teraz chwilkę odczekamy. O. I zmniejszamy temperaturę, ale zmniejszamy dotąd, żeby on się nam smażył. I biorę się za następny kotlet. Aha, jeżeli pod deskę sobie położycie szmatkę, to nie będzie tak skakać wam wszystko po stole. No i dobra. I wyciągamy. Wyciągamy następny kotlecik. Piękny. O. Tak. I będę wkładać ostatni. O. Także mówię, wszystko zależy od tego, jaką macie bułkę tartą. I mówię, albo gościnne robimy, albo robimy takie domowe, to takie troszkę grubsze. I ma się od razu smażyć. No i wyciągam ostatniego kotleta, żeby obciekł z tłuszczu. I gwarantuję wam, że kotlety na pewno nie są nasiąknięte tłuszczem. Tutaj są dwa, tu trzeci kotlecik. Skórkę ma chrupiącą. Naprawdę. Pyszne. Normalnie pyszne. Także zrobię wam zdjęcia kotletów, tak jak zawsze. I mówię, sekret ładnych kotletów przede wszystkim tkwi w bułce tartej. Także jak się przepis podobał, proszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa.